Yn gyntaf, ar am. Helo, symau. Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones dwi, a da chi'n gwrando neu yn gwylio podlediad yr hen iaith. Podlediad lle mae yna Americanwr o Cincinnati, Ohio, dinas bwysig iawn o ran hanes Cymru, fel da ni wedi ddysgu ar y pod yma, yn addysgu yn raddol bach Cymro o ben mynydd Ynys Môn, ynglŷn â chyfoeth llenyddiaeth i iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd, os ydych chi'n ddewr iawn, a da ni ar gael yn gyntaf Jerry bob tro. Ar am. Ar am. A croeso bennod 94, dwi'n meddwl. Ie. A da ni'n parhau, dwi'n meddwl, a Daniel Owen. Yndyn. Ar ôl mwynhau... wedi mwynhau... Wel, da ni'n cael rhyw gyflwyniad iddo fo, a dwi'n meddwl sy'n well canolbwyntio ar un nofel. A fy hoff nofel o ran gwaith Daniel Owen yw Profedigaethau Enoc Huws. Mae'n ddoniol, mae'n dychanol, mae'n dweud lot am gymdeithas Cymru oes Victoria. A mae'n nofel sy'n dweud lot wrthyn ni am sut oedd y traddodiad llenol Cymraeg wedi newid dros gyfnod, achos mae'n dychanu llawer o'i gwydda ar lenyddiaeth Gymraeg y cyfnod. Ac i atgoffa bobl sydd ddim wedi gwylio neu gwrando ar y bennod diwetha, Daniel Owen yn dod o'r wrth Greg, Sir Flint, Cymro i dad a'i rhai o frodyr, o'n i'n gwybod hyn i dad a dau o frodyr wedi cael ei ladd mewn Pwll Clo mewn damwain Pwll Clo ac yn nofelydd hynod o lwyddiannus a phoblogaidd yn Pan werthodd hawlfraint i nofel fawr gynta, Rhys Lewis, gafodd ddigon o bres i adeiladu tŷ newydd yn y Wythgrug. Felly nofelydd llwyddiannus iawn. Mwy llwyddiannus na... Na fi. Dipyn. Cyn i ti ddeud o. Dwi'n mynd nabod o'r un nofel yn Cymraeg sydd wedi llwyddo'n brynu tŷ newydd. Sorry, ni'n methu helpu fy hyn, Jerry. Na, digon teg. O'r holl o onest, y gwir yn ebyn y byd. Na, felly, ond hefyd, felly pan gyhoeddwyd Profedigaethau Enoc Huws yn gyntaf fel cyfres yn y Cymro, a wedyn fel llyfr yn 1891, felly dechreudig ar ôl ar ganrif. Ac oedd o'n nofel y poblogaidd yn barod. Felly mae'n bwysig cofio hynna. A wedyn, o ran llenyddiaeth Gymraeg oes Victoria, mae'n bwysig cofio yr hyn dyn ni wedi drafod yn sgil y llyfrau gleision, o ran yr ymdrech i greu a chyflwyno delweddau neis derbyniol o Gymru, a Gymru wledig, a gwerinwr dwylledig, John Ciriog Hughes, yr holl bethau yna i gyd yn dyrchafu bywyd Cymro gwledig ac yn y blaen. A hefyd, yr holl ystrydebau am Gymru, gwlad y gan, gwlad y menig gwynion. Dwi wastad yn hoffi dyfynu englyn Thomas Jones, Talus o Ifnion, Cymru, achos mae'n un englyn 4 llinell, mae'n y ddwystio'r ystrydebau yma. Cymru lan, Cymru lonydd, Cymru wen, Cymru anwyl beunydd, Cymru deg, Cymer y dydd, gwlad y gan, gweld y gynnydd. A cynnydd oedd buzzword oes Victoria, cynnydd progress. A mae hefyd yn werth nodi, erbyn i chdi gyrraedd dechrau'r 1890, pan mae hon yn cael ei choeddi. Mae Cymru Fydd, ti yn y cyfnod o ddeffroad, cenedlaethol, y Cymru ddiwydiannol ar ei hanter mewn rhai. Wel, mae issues economaidd yn y cyfnod, ond mae o'n gyfnod diddorol iawn, yn wleidyddol, yn diwylliannol. Ac hefyd, fel gwelwn ni, mewn munud mi oedd Daniel Owen yn ddigon dewr a ddigon hyderus i edrych yn feirniadol ar ei draddodiad ei hun. Felly, Pennod gyntaf, fe gen ti fyna dechrau Pennod gyntaf yn nofel newydd hon, Enoc Huws. Ac yn gyntaf, dwi eisiau ti sbio ar deitl y Pennod. Cymru lan. So dyma un ar ystrydebau yma, A wedyn... beth sy'n digwydd. A mae hwn falle'r linell enwocaf mewn nofel Gymraeg, dwi'n meddwl. Mab llwyn a pherth oedd Enoc Huws, ond nid yn Sir Fôn y ganwyd ef. Yr oedd mangrau enedigaeth yn agosach i Loegr a'r trigolion yn siarad meiniach Cymraeg ac yn fwy diwylliedig a chaboledig yn ei tu eu hunain, nad oeddent yn fwy crefyddol. Ni chanwyd y clychau ar ei enedigaeth ac ni welid ac ni chlywyd dim arwyddion a lawenydd o unrhyw natur.
Ni ddarfu I hyd yn oed y ffaith mae bachgen ac nid gennaeth ydoedd ennyn gymaint a gwen ar wyneb un o'r perthnasau pan hysbyswyd hwynt am ei ddyfodiad i'r byd. Yn wir, mae'n tymiau rhai o'r cymdogion fod can lleiad o ddiddordeb yn cael ei deimlo ynddo fel na wyddyd am rai dyddiau I bar yw y perthynau. Ac mae yn ddamweiniol hollol o daeth y pethau'r golwg, a hynny drwy ddiofalwch Enoc ei hun. Y rheswm am yr holl ddifrawder hwn ynghylch y newydd ddyfodiad oedd nad oedd neb yn ei ddisgwyl nac eisiau ei weled. Mi ddywedais ormod, yr oedd un yn ei ddisgwyl. Pa nifer o nosweithiau di-gwsg, pa faint o ofid o gynni ac arteithio meddwl, pa faint o edifeirwch chwerw a gwirioneddol ac o hunan ffieiddiad a ymylau ar wallgofrwydd a gostiodd y disgwyliad hwnnw, diw yn unig a wyr. Mi a wn ei fod yn bwnc tyner a llednais i'w grybwyll. Mi a wn mae mwy hyfryd i'r teimlad i'w gwrando ar leiswyr da yn canu Cymru lan, gwlad y gan, a rhoi on-cor iddo. Ac iddo yntau drachefn roddi I ni hen gwlad y menig gwynion, ond yn fytyn a fyddai y dyn a dybio ei fod yn cael yr holl hanes Cymru yn y ddwy gân. Ie. Da, wir. A da ni trafod, wrth gwrs, mi oedd y dwylliant cerddorol newydd yn mynd law, beirdd o Ceiriog yn sgwennu y geiriau ar gyfer y caneuau newydd ma ac yn y blaen. So, a jyst I ddechrau da, wrth y modd, meddwl am yr agendor sy'n agor rhwng y teitl a brawddeg gyda. Cymru lan, y teitl. A wedyn mab llwyn a fferth o Enoc Huws. Y gwrthwyneb I hynny. A mae dychmygad darllenydd yn ystod y tren yn darllen y Cymro, neu wedi prynu'r llyfr yn 1891. O Cymru lan, o ia, dyna dwi eisiau darllen, achos dwi'n licio'r hein beth yma. A wedyn, bwm, y gwrthwyneb I hynny mae'n gael. Mab llwyn a fferth. Ond nid yn Sir Fôn y ganwyd. Mae'n ffantastig. Mae'n ffantastig. Hollol. A hefyd, yn siarad mynach Gymraeg, a mae'n syth bydd dychanu pobl Sir Flint, yn meddwl bod nhw'n yn eu tîm nhw, maen nhw'n fwy dwylledig, gan bod nhw'n gosach at Loegr ac yn y blaen. A wedyn yr gwewyr a brofodd y fam yn de. O roed genedigaeth I blentyn tu allan I brodas. Hollol. A bach o hiwmor, ond mae'n finiog yn de. Doedd neb yn ei ddisgwyl na, mi oedd un i ddisgwyl, so fi fam ei hun de, ti'n bod. A ni chan wedi clycha, hyn yn gwrthwyneb I stori arwrol, pan mae tywysog yn cael ei eni, mae clycha'r eglwysi yn canu ac yn y blaen de, ti'n bod. Ac yn deud yn blwb ac yn blaen, dwi'n bod so well gennych chi Gymru gael can am Gymru lan, gwlad y gan, ond ydych chi'n wirion os ydych chi'n meddwl bod holl hanes Cymru wedi cwmpasu yn yr ystradebau treiliedig. Felly mae'n defnyddio llenyddiaeth greadigol I ferniadu y traddodiad llenyddol mae'n rhan ohono fo. Ydy'r olwch, dwi'n angen pethau gwahanol wan. A dim ond gwastraffu'n amser ydy. Na, bwm. A mae'n syllu I fyw llygad reality, ydy. Mae'n gwych. A wedyn, bys ymlaen wedyn, mae'r fam yn marw, yn ddyn ar ôl yr enedigaeth. Elid, fel hyn o'i, mae'r taid yna. A mae'r taid yn dweud, Enoc Huws, os nad wyt eisoes yn uffern bydded I fellydd diwd y ddilyn bob cam o dy fywyd. Ac wrth gwrs, mae'n gyfadde, tro cynt I fi darllen nofel, a ni'n darllen yn gyflym, pan mae'n melltithio'r babi, wrth gwrs, y tad, wrth gwrs, mae'n melltithio, mae babi'n cael ei enwi ar ôl y tad, sydd wedi gadael, sydd wedi beichiogi. Mae'n ferniadol o'r ffenomen gymdeithasol holl bresennol hynna, bod dyn yn gallu I heglu hi, ond mae'r ferch ddeichiog yn gorfod dal y can, ac yn delio fo fod. Mae'n mynd yr afel hynna, sy'n wych iawn hefyd. Ac wrth gwrs, nes ymlaen yn y nofel, spoiler, os ydych chi'n mynd allan Enoc Huws, a ydych chi'n mynd i wneud, stopiwch gwrando wan, ewch ati ddallan nofel Dechreuwn. A Dechreuwn. Ond nes ymlaen y nofel, mae Enoc Huws yn goroesi a gweithio pawb o phopeth achos mae'n cael magwraeth ofnadwy. A wedyn mae'n dod yn ddyn busnes llwyddiannus mewn tre ffuglenol yn debyg yr Wythgrig de. Ac mae Captain Trefor yn ddyn mawr yn y dre hwnna. Mae'n captain fel, nid captain llong neu captain yn y fyddin, ond captain of industry de. Achos mae'n berchenog o busnes mawr. Pwll y Gwynt, un o'r mwyn gloddi a plwm yn yr ardal de. Ac mae'n wych, mae'n siarad yn dda, Captain Trefor, mae'n hiawdol, mae'n gallu dyfynnu'r Beibl, a mae un o'r cymeriadau yn dweud, mae fel pip wedi llyncu geriadur Charles, geriadur sgwythurol Thomas Charles, achos mae'n gallu dweud cymaint da, mae'n gwybod yr holl derminoleg,
ond mae'n defnyddio i allu a'i rethreg i dwyllio pobl ac i darbwyllio pobl i bysoddi yn pwll y gwynt, da. Sydd o'n enw yna gofio pwll y gwynt. Does ddim plwm yna, does ddim byd yna, ond gwynt, mae'n wag, da. Mae Captain Trefor ei hun sy'n meli awyr, da. Mae'n ddyn drwg, da. A wedyn mae Enoc hefyd yn ymsyrchu yn merch Captain Trefor, Susi Trefor, mae eisiau ffrodi hi, a mae Captain Trefor yn defnyddio hyn fel abwyd i lusgo Enoc ymlaen, cos mae'n gwybod eisiau prodi ferchol, i gael o i roi pres ac yn y blaen. Ond be bynnag, nes ymlaen, trobwynt mawr yn y nofel, dyn ni'n dysgu mae tad Enoc Huws o Captain Trefor. Fe fod yr Enoc Huws go iawn, ti'n cael ei fetipio, dyn ni'n dysgu. Lot o fel y drama wedyn, da, ti'n fawr. A mae rhywbeth gwych yn fyna. Ond cyn hynny, cam i nôl, yr ail bennod, gweithdi'r undeb, sef gweithdi tloti, da, wrcws, da. A mae'n sôn am flynyddoedd cynnar Enoc Huws. Ar farwolaeth ei fam, gosodwyd Enoc dan ofal Mrs Amos, un o'r meithwragedd y cyfeirwyd atynt yn barod, a dywedir i Mr Davies roedd ei swm mawr arian i'w reigan hon am gymeryd Enoc, allan o'i olwg ac edrych ar ei ôl. Am rai dyddiau ofnid am fywyd Enoc a churiodd ei gnawd yn dost. Roedd yn ymddangos nad oedd yfed llefrith gwahanol wartheg drwy beipian India rybr yn cyfarfod a chwaith nag yn dygymod a chyfansoddiad stumog Enoc. Ac na phryderau neb am hynny, meddylwyd fod y plentyn ar fedr cychwyn i'r un wlad ac yr eithau ei fam iddi. Sef marw. Yr unig beth a chosau dipyn o flinder i Mrs Amos am y tebygolrwydd byddai i Enoc farw oedd ei ffaith ei fod ei heb ei fedyddio. Buasai iddo farw heb ei fedyddio yn drychineb ofnadwy yng ngolwg Mrs Amos. Ac yn fawr ei ffwdan hi a aeth at weinidog y Methodistiaid, yr eglwys yr hwn y buasau mam Enoc yn aelod. Roedd y gŵr hwnnw newydd orffan ei swper a newydd roi tân ar ei bibell. Derbyniad oer a garw a roddodd e fe, Mrs Amos. Gwrthododd yn bendant symud o'i dŷ ac ymgroesodd wrth feddwl am gyffwrdd ar fath lwmp o lygredigaeth ac Enoc, a sym hwn yn. Yna, dychwelodd at ei bibell, yr hon oedd agos gan ddiad at Enoc. A gan ddiad ag Enog. Os yw'r babi ddim yn cael ei olchi. A mor agos gan ddiad oedd Enoc. Ac aeth Mrs Amos ymaith gan sibrwd. Bydasa Mr Davies heb fynd i ffwrdd, fas o fo fawr o wrthod mi gwarantai fo. A rhoddodd iddo ei bendith yn ôl ei dull hi o fendithio. Ond ni wyddai'r Mrs Amos ddim am cyffes ffydd. Ac mae'n rhyfeddol. So yn gynta da, mae taid Enoc di gadw pres y Mr Davies ma da i Mrs Amos edrych ar ôl babi da. A mae'n gwario rhan fwy o pres ar ddiod. Mae'n alcoholic. Ac wedyn, y babi ddim yn cael ei gyno faith, felly mae'n crio. A mae'n dweud, nes ymlaen, mae'n rhoi laudanum iddo fo. Opium wedi toddi mewn alcohol pyr, da. So mae'n drygio'r babi i gael o'n dawel, cos mae'n marw o eisiau bwyd. A wedyn pan mae babi ar ddyn marw, mae hi sy'n gyfrifol am hynna, mae'n poeni fel Christian da, mae'n poeni bod y babi'n mynd i farw heb gael ei fydyddio. A di'r gwneidog... Methodist, da? Methodist. Fel Daniel Owen ei hun. Ddim o fyddiddordeb. Na, achos mae'n newid sylor, a ddim eisiau cwffro fo, achos mae'n babi gafodd ei eni tu allan i brotest, ydy. Lwmp o lygredigaeth. Mae lwmp o lygredigaeth. O Daniel Owen, mae'n ddyfeg, oedd eisiau bod yn weinidog Methodistaidd ei hun, da. So mae'n dychanu trafodiad oedd ei mewn, da. A wedyn, nes ymlaen yn y benod, mae'n pendra, wedyn athi at yr gweinidog Wesleyaidd, ac oedd o'n ddi fwy caredig yn oedd o dyddio Enoc, da. A mae'n llym iawn i ddechrau. Dydio. A wedyn, felly, nid crefydd sydd dan lach Daniel yn gymaint yn anrhagrwydd grefyddol. Pobl sy'n honni bod nhw'n grefyddol, ond eto rhyw ffasad ydi o. A wedyn, sa ti'n ystyried hwnnw fath rhyw realaeth o'r cyfnod, felly? I rhyw radda. Sut fysa ti'n deall beth sy'n mynd ymlaen? Mae'n gwestiwn da, pwynt da o'n eisiau codi da, achos mae llawer o ysgolheigion wedi trafod nofela Enoc Huws, hwyrach yn dechrau gyda Rhys Lewis, fel sylfaen rhealaeth fel prif ffrwd y nofel Gymraeg. Rhywbeth naturiolaidd, realaeth. Mae'n elfen hynny, cofiwch Rhys Lewis yn deud a dechrau i hunan gofio ffuglen o cofio i ddeud y gwir yr holl gwir. Ond mae'n wir, mae'n darlunio cymdeithas y cyfnod mewn ffordd realaeth iawn.
ar y degau fel hyn. Yeah. Ond eto, mae yna lot am y nofel hon y wedig sydd hefyd yn bach yn ffarsaid hefyd, a felly dro, mae yna ddiweddgol hapus yn y pen draw. Unwaith eto, pidwch y gwrando os ydych chi'n mynd i darllen nofel eto, ydych chi eisiau darllen ni yn diwedd y nofel. Ti'n cofio beth sy'n digwydd ar y diwedd? Na. Okay. Mae yna ddyn rhyfedd yn ymddangos yn y gymdogaeth. Yn bach o ddirgelwch, mae tafarn, y brawn cawn, rhyw dafarn a gyrru yn y dre. A mae yna ddyn diarth yn y dafarn. Mae Captain Trefor yn mynd i'r dafarn bob nos i lortio hyn yn y bar, o dyn hiawdol. A mae yna ddyn rhyfedd yna, a mae'n holi'r ddynas yn y bar pwydio, yn dweud, rhyw sais, sef, mae'n siarad y Saesneg, Americanwr di dod o'r ardal. A dim yn ofyn alcohol o gwbl. A mae Captain Trefor yn dweud, gwynteg a dy oldi Yankee, achos dwi erioed i gweld deon ni yn deillio tea-tots, hyn y llall. A wedyn, mae'r Americanwr yma, a dyn ni'n gweld Americanwr yn siarad efo policeman ar y stryd, mae'n mynd yn ffrind efo Enoc Huws, so mae'n mynd i siop Enoc Huws i brynu cigars, mae Enoc yn cadw siop erbyn hyn, efo siopwr. A mae'n man gyfalafiaeth, Sir Flint diwydiannol sy'n yma, ar y gymdeithas. A mae'r Americanwr yn dod i nabod Enoc yn y pen draw, a dyn ni'n dysgu, a wedyn, mae'n eisiau dechrau siarad Cymraeg, a taid Enoc. Wedi dod nôl America. Nath o ffoi ar ôl i'w mam Enoc farw, mynd i America, a wedi dod nôl ddegawdau wedyn, ac dyn ni'n dysgu yn y pen draw. Mae Enoc, mae eisiau prodi Susi Trefor, merch Captain Trefor, mae Captain Trefor yn defnyddio Susi i sicrhau bod Enoc dal yma yn barod i fusoddi ni Ponzi scheme o bwll, ac yn y pen draw, wrth gwrs, mae'n methu proti Susi, achos mae'n chwaer yna. Ynddi, yn hollol. Mae'n lot o gomedi, lot o ddychanol o gomedi, o dan wyneb nofel sydd yn ddychanol ddoniol. Mae'n rhywbeth tywyll iawn, mae'n bron yn trwy'n stori am losgach. A wedyn, ond mae'r Americanwr, sef taid Enoc yn dod mewn, ac reit ar y diwedd, mae'n deud i fod o'n sgibo Enoc draw i Chicago, lle mae Enoc bellach yn byw bywyd fel bonheddwr cyfoethog mawr i barch. Felly mae'r taid yn dod mewn fel rhyw fath o deus ex machina yn hedfan i fewn i roi diweddgol hapus. So mae'n elfen ffarsaid comic. Di cofio John Rowlands yn dweud, wel, yn pen draw, lot o bobl yn cwyno am ddiweddgol o nofel yn meddwl bod y diwedd yn clymu pethau'n rhy dwts a rhy annisgwyl. Mae John Rowlands mae'n ysgrif dda iawn yn dweud, wel, mae'n gomedi yn y pen draw, ti'n bod, i radda. Ond mae'n gymysgedd o bethau, o ran realaeth, o ran... Ond hefyd, mae o'n nofel fasnachol, yn dydi? Yni, hollol. Yn cael ei chyhoeddi fesol Pennod yn y Cymro. So mae'r ffaith bod o'n fasnachol ac yn adloniannol yn ganolog am hynny, dydi? Os ti eisiau trio egluro beth sy'n mynd ymlaen. Diddorol, de? A hefyd yn diddorol, safbwynt y sgwrs ni dros y penodau dwytha yma, y ffaith bod America yn ymddangos eto ar ddiwedd y nofel. Ond hefyd, Enoc Huws yn gorffen yn America, yn Chicago, hollol. So mae'n gymys o ran pa fath o nofel ydy hi. Mae'n agwedd o realaeth, naturialaeth, mae'n agwedd o comic farsaid hefyd. Mae'n ddiddorol. Ond mae'r dychan yna, felly ar ôl hynny, felly yn ôl i'r ail bennod, ni wedi trafod diwedd y nofel, mynd yn ôl. Mae Enoc yn cael ei fedyddio gan y gweinidog gweithluaidd, ac wedyn mae'n mynd i'r wyrcws, y tloti. Mae'n ti wedi trafod hynna. So mae'n y wyrcws, ac mae'n ddod o nofel Victorianaidd am blentyn sy'n cael ei fecu mewn wyrcws. Yn Saesneg, mae gen ti Oliver Twist, Charles Dickens a Enoc Huws yn Gymraeg. A pwy gafodd ei fagu mewn wyrcws gerllaw? Henry Morton Stanley, un o'r bobl gweitha erioed o ddath o Gymru. O sydd yn bach neu o unrhyw le. Ie, wel, unrhyw le fyswn i'n dweud. Mae'n rhyfeddol bod yna gerflun iddo fo, de. Dydy o'n bonkers. Ie, hollol. Ond, yn union, felly, so mae hynny'n rhan o'r peth. A mae'n fel Charles Dickens yn Saesneg, mae Daniel Owen yn darlunio'r ochr dywyll i gymdeithas Prydain, oes Victoria, Cymru'r Victoria, yn dangos bod Cymru yn bell o fod yn Cymru lan. A wedyn hefyd yn yr holl dywyll efo Captain Trefor, mae'n darlunio sydd dath o'r ardal, am wybod Enoc Huws di rhedeg i ffwr ar ôl beichiogi. Dynas mynd i rwle arall yn yr ardal, newid i enw i Richard Trefor, a mae'n disgrifio i gynnydd, sut fath o
ath o fo'n Richard Trefor i fod yn Captain Trefor, bod yn ddyn pwysig, ac hefyd yn ddyn mawr yn y capel, so mae dringo fyny yn y capel yn helpu i ddelwedd y myd busnes. A fel arall hefyd, y gyd berthynas rhyfedd rhwng crefydd a chyfalafiaeth, o ran beth sy'n cyfri mewn cymdeithas. A'n gynyddol, mae'n sôn lot am y bobl yma sy'n mynd i capel, achos mae'n disgwyl nhw'n wneud, crefydd. So dyma ni, imneilltuaeth yn ôl ar ddechrau'r gyfres hon, cyfres tri'r heniaeth. Mi oeddwn ni'n sôn am Williams Pantycelyn a 20 Methodistaidd, sut oedd hynny wedi chwildroi cymaint o beth o ran crefydd cymdeithas a llenyddiaeth Gymraeg. Dyma ni diwedd y 40 a mae crefydd i lawer wedi troi rhywbeth da chi'n neud, achos mae'n disgwyl chi'n neud. Mae'n berfformiadol. Berfformiadol yn union. A mae Daniel Owen yn dychannu hynna mewn ffordd wych. Mae'n gymaint o beth, un peth yn y nofel, mae'n sôn am y natur ddynol, mae'n sôn am Enoc Huws fel siopwr. Mae siopo yn mynd o lwyddiant i lwyddiant. Mae'r ymadrodd stym byd yn llwyddo fel llwyddiant yna. Mae'n dweud, mae pobl yn clywed bod siop yn boblogaidd. Maen nhw'n mynd yna bod y siop arall sy'n wir angen busnes. A maen nhw'n rhoi mwy o busnes yr siop lwyddiannus, sy'n gen sicr bod y siop arall yn cael rhywbeth o felly. A mae'n dweud pethau fel, dyna chdi yn dy wyneb am yr hen natur ddynol o rhywbeth o fel. Ti'n jyst dychanu'r agweddau gweitha ar natur ddynol dy'r hynny. Bethau gwych iawn am hynny. Ac mae Captain Trefor, y ffordd mae'n siarad, mae'n defnyddio'r holl eirfa oedd yn rhan o ddiwylliant deallus o la capeli. So'n rhagluniaeth yr holl bethau yma i gyd. Erbyn rwan, os o'n siarad LinkedIn. Mae'n siwr, dyna di'r gwir. Ar y pryd. Wrth dwyllio pobl, a mae'n wych iawn. A wedyn, mae yna hiwmor hefyd, mae'n sôn am housekeeper Enoc Huws, marged, sy'n cael ei darlunio yn rhwyieithio fod dynes grwn ac yn y blaen. Ond mae'n ddonio achos hi sydd, mae Enoc a meistr Dani Bawr hi, a mae'n dweud pethau fel hyn. Mewn gwirionedd yr oedd sefyllfa Enoc yn un druenus iawn ac yr oedd arno arswyd i neb wybod gymaint yr oedd dan awdurdod marged, y meistr sydd Dan Bawr. A mae pethau fel hyn, yn y bennod o'na, a marged. Fi erioed gamp na fyddai rhemp, a hwyrach na fi erioed rhemp na fyddai camp, o'r drafod y ffordd mae marged yn jyst gymeriad mawr, mae'n ddolnio iawn. Ond mae hynna'n yn ddyfais rethregol sy'n mynd o'r hen roegwyr, camp yn rhemp a'r rhemp yn gamp, achos Caiasmus, mae'n hen ffigwr rethregol, so fel JF Kennedy, ask not what your country can do for you, but what you can do for your country. Mae Daniel Owen yn defnyddio pethau fel i greu hiwmor, a hiwmor hefyd sy'n cyflwyno sylwebaeth gymdeithasol a sylwebaeth am y natur ddynol. Ond un o'r pethau gwych am hynny yw, un dyfyniad arall, a eisiau darllen y dyfyniad hwn o Bennod 6, Cyffes Ffydd Miss Trefor. Dyn ni wedi trafod yr ymadrodd Cyffes Ffydd o'r blaen, sef beth rhywun yn ymrwymo iddo wrth ymuno'r capel, a dyma ferch Captain Trefor. Yr un oedd Enoc Huws wedi ymserchu ynddi heb sylweddoli i fod i'n chwaer. Ni chymerodd iddi lawer amser i ffurfio ei chredo a chyffes ei ffydd, a phe buasau rhywun yn gofyn i Miss Trefor wrth ba enw a galwasau hi y pethau hyn. Gwn yn sicr mae atebiad a fuasau fy ideas, ac i nodi ychydig o'r ideas gellir enwi ar rhai canlynol. Mae hi oedd y ferch brydferthaf yn y wlad, fod prydferthwch yn dalent a gydalai ennill 10 talent ati wrth ei gosod yn y farchnad agored. Fod yn well i ferch ifanc brydweddol fyw ar un pryd yn y dydd am 3 mis na gwisgo bonet allan o ffasiwn. Roedd yn bosib, hyd yr oedd yn bosibl na chymerau hi sylw o neb yn wrw nac yn fenyw, islaw iddi ei hun oedd i gerdd mewn amgylchiadau ac y gwyddau hir y drychyd ar hynny fel ymostyngiad rhinweddol a Christnogol. Mae fatha trafod un o'r Kardashians na rhywbeth, Kardashians Cymraeg. Ie, mon yn cymryd sy'n plotter os i pobl yn sbio, meddwl bod yn rhoi cardod. Fi dy fwy o prydferth yn y wlad, a mae hynna'n ennill 10 talent. Mae'n lot o bres yn dod at hynna o'r marchnad agored. Mae cymaint am gymdeithas gyfalafol, mae'n trafod hynna fel marchnad na, gosod i ffyrddferthwch yn y farchnad, fel rhywbeth i fferio i gael. Mae hwnna'n effernol y gyfoes, dydy.
Influencer. Oedd Miss Trefor yn influencer. Influencer yn ffuglen ffuglen o Daniel Owen. A nid fy syniadon, fy ideas. Mae o'n dda. A mae eto, pan mae Captain Trefor yn mynd ymlaen y mali awr ac yn drysu pen Enoc, dyn ni'n cael rhyw grom facha yn clwb yma Enoc yn meddwl, wa, be mae'r dyn yn dreifio rwan, rhywbeth o felly da, ti'n fawr. Cwbl o flynyddoedd ddol, yn o'r Steddfod Genedlaethol, un o feirniad Gwobrgoffo Daniel Owen yn deud am nofel gystadlodd, a nofel dda, mae'n ei cyhoeddi erbyn hynna, a nath o ddeud, mae ambell i frawddeg Saesneg yn y nofel hon, a dim yn gallu gwobr Daniel Owen am nofel. So, bloody hell, dwi'n siŵr bod y dyn yn darllen Daniel Owen i hun. For ideas. Ie, mae ideas, da, ti'n fawr. Ond, Cymraeg Sir Fflint y cyfnod, da, ti'n fawr. Ond hefyd, mae'r defnydd o ideas yn dangos rhywun sy'n meddwl i hun yn dydy. Mae'r Saesneg i hun yn meddwl bod nhw'n unieithu ar ddosbarth, gymdeithasol. Mae clus Daniel Owen mor berffaith yn dydy o ran dall sydd mae hynny'n gweithio. Mae ffordd, wrth gwrs, mae'n deud, i thad sy'n ar faed, oedd gan Susi ddim gobaith yn cael ei magu gan dad fel ydy. So, mae'n ddiddorol, mae'n bwysig o fi hynna. Ond mae'n lot o gymeriadau bach yn y nofel sy'n cael ei darlunio. Mae'n un hen fwynwr, hen ddyn yn gweithio yn y pwylla mwyn yna, lle plwm a falle da, neu pwyll glo hwyrach, siem llwyr. Ffordd mae'n disgrifio fe, hen ddyn, a mae'n hen dyn eiddo tyna, a mae gen fo lais mawr, a mae'n dweud, mae'n siarad fel pin abar llais yn perthyn iddo fo hun, fel po bai wedi etifeddu'r llais gan rhywun arall, achos y dyn bach mae'r llais. Mae'n jyst cymeriadu pobl mewn ffordd wych, da. A felly mae'n lot o fwynhad i gael trwy'r falle nofel Daniel Owen, da. Mae'n defnyddio Cymraeg stori o mewn ffordd mor wych, i ddeud stori, i greu cymeriadau, ac i ddeud llawriau wrthyn ni am broblemau cymdeithas Gymraeg yn oes Victoria, rhagrid, a am agweddau'n ffodus ar y natur ddynol. A beth dwi'n licio am hyn ydy'r... Diolch yn cilio'r grotesg na di. Yn ytrach mae o'n rhedeg tuag ato. Mae'n ffantastig. Cofleidio'r grotesg. Mae'n cofleidio'r grotesg. Unrhyw wyneb o mae'n dweud. Dyna di teitl o bennod, cofleidio'r grotesg. Diolch, Jerry. Ffantastig. Wir wedi mwynhau hynny. Diolch i ti. Diolch i Richard Martin sy'n recordio ac yn gwneud siŵr bod chi'n gallu gwrando a gwylio hwn. Da ni'n gwerthfawrogi yn fawr iawn os da chi'n rhoi gwybod i bobl am fodolaeth y pod, achos does gyda ni ddim modd o'i wneud o, felly da ni'n dibynnu arnoch chi. Da chi'n gallu deud wrth bobl i neidio fewn i unrhyw le yn yr back catalog ystod y Sais, sy'n rwan rhyw 94 y benodau yn y brif gyfres a mwy o benodau mewn cyfresu, is-gyfresu. Mae Jerry'n darparu talfyriad Saesneg o'r rhain ar gyfer Nation sy'n wirioneddol werth chweil, yn aml yn cynnwys gwybodaeth. Mae wedi anghofio i gyfeirio ato wrth ni rwdlan ar y podlediadau yma. Da chi gallu dweud bobl bod ni ar gael ar y ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, da ni ar gael bob tro yn gyntaf ar am. Unrhyw beth arall? Dyna fo. Dyna fo. Tan tro nesa. Tan tro nesa. Hwyl am y tro. Hwyl am.